Привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем играть игру, как надо на мотоцикле и на родителях. Я уже тут катался мотоцикла. Давай с самого первого начнем. О, тут можно покрасить, я зеленый покрашу. Так, погоняем до аварии. Маршрут, это будет в следующей серии. Подписывайтесь на канал Скрытные Тени. Мотоцикл їде 101 км в час. Тут уже на заднє колесо я тут. Диви, об'їхав. Так, їде. Попали в аварію. Так, так, не. Вибираємо другу машину. Так, ладно. Раз подождите, паузу поставлю. Так, я включу, я просто интернет выключу, чтобы... Так, ну теперь на чем будем гонять? Їде. Мотоцикл 115 км в час їзди. І ми розбилися сразу. Так, следующий мотоцикл. Нагрузився. Так, следующий мотоцикл. У нас такой. Горний трохи. Мені в горах катаюся багато. Можно на колесо заднее ставить. Да. Прикольно. Да. Ну, щось на цьому мотоциклі аж до тунеля доїхав. Тихо.
мотоцикл. До 42 км в час їде. Так. Вибираємо. Цей. Все, зараз вдалося. Ну нічого, зараз будемо велику скорість тяг. Ось. Тепер це бистрик скорость. Ха-ха-ха. Деятельность спидометр. На правой стороне. Скільки? Можна максималка 151 км в час. Це я прокачала, походу. Один еро. Так. Знову будемо ганяти тепер на зоні. Поїхали. 15 авто за 65 секунд. Надо обігнати. Я. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 11. 12. 13. Давай быстрее, пока времени не было. 14. 15. Все, ми зараз новий мотоцикл купимо. Ура, ми новий мотоцикл купимо, ребят. Так. 18 тысяч купили. Так, поїхали. Наступно текстируємо. Наверное, быстрее їдемо. Так. Я быстро разгоняюсь. Він 60 десь кілометр, 160 км в час їхав. Так. Поїхали знову. Будемо розганятися. Так, раз. 2, 3.
160 км в час максимум. Опа. Поїхали. Тихо. Розбили. Куда дальше? Поїхали. Даже не знаю. Ну все. Того нема. Добре, ця серія підходить к концу. Сегодня будет ще одно видео. Только уже в вечере. До 7 часов. Ну всем пока и до новых встреч.